Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na, angni bimingkon Tinku Pirgo CH Marak ine minga, na·simang nienga Tinku Pirgo official channel-ko. Da·alni video-de vlog video ong·ja, indiba gari palna ra·bagipa garirangko anga na·simangna video tariemingna upload ka·ate aro uni garini damrangkoba na·simangna agan joljolatenga aro na·simang talbate ma·sina sika ong·ode description-ko, ia video-ni description-ko check ka·bo. Uno anga gari ge·prakprakni damrangkon seata aro una bate talbate ma·sina sika ong·ode contact number-koba on·ata, ua contact number-o on·atgipaona call ka·emna sing·ate golpoatna man·gen, na·simang talbate ue ra·na sika ong·ode. Ian ong·a WagonR. Ian 2008 model. Ian da·ode nikenggipa ian Guwahati number ong·a, Assam number AS01 AG 4023, 32 mo. Indakene ini ia Assam number ong·genchim ong·ode ian NOC ra·bagimin, Turaona ML08 tarina gita NOC ra·bagimin ready ong·gimin. Indakene jajrengna nangjawa na·simang iako ra·genchim ong·ode NOC sokbagimin ong·anigimin. Bimingde chingni bimingon ong·a. Indakemina ini damko aganatchengchim ong·ode ini price-de 1,95,000 aganenga, bang·a bang·gija komiatgen. Ripengrang, ian Alto LX ong·a. Ian 2006-ni gari ong·a, ian registration-de Nongstoin ML06 ong·a. Ini damde 1,40,000. Bang·a bang·gija komiatgen, re·babo na·simang check ka·bo aro dam dakemna na·simang ra·na man·gen. Ian 1,40,000 aganenga, komiatgen. Fixed price ong·jane. Alto LX. Bimna ian ong·a Alto K10 VXI, ian 2016 model, top model ian VXI. Iaba ong·a ML13, an·chingni Meghalaya number, resu number, North Garo Hills registration ML13 resu. Ini damde 3,20,000 aganenga, komiatgen bang·a bang·gija. Ian Meghalaya number. Re·babo na·simang iko dam dake nimina dam dake nie ra·na man·gen. Lekkarangni giminde jajrengna nangja. Maina ML number mo, Meghalaya number ong·genchim ong·ode. VXI, K10 VXI, 2016 model ne. Gari bilongen nama. Gari ne ian WagonR ong·a. VXI, 2006 model, 2006 model, WagonR VXI. Ina iba Assam registration, Kamrup S01 X. Ina lekka gimikan iba up to date, jajrengna nangjawa na·simang, jerangan ra·gen, re·babo, dam dake ra·na man·gen. Maibako na·simang details-ko talna sika ong·ode, na·simang description-o check ka·bo, angni description box-o donga, uno check ka·emna na·simang nina man·gen, anga dam gimikko, rerangni gimikko seatgen. Sila front. Ian WagonR seat. Ian nama. Ina ian Maruti 800 car ong·a. Ian 2008 model. Ina jajrengna nangjawa iba Assam registration iba lekka gimikan up to date. Ka·e on·atgen, lekka gimik tarie on·atgen. Jejerang ra·na sikenga na·simang re·bae gariko nie una dam dake ra·na man·gen. Damde fix ong·ja, iba negotiable price. Damde aganenga 1,55,000. Fix price ong·ja, iba. Iba ian sila front ong·a. Nepa. Apron-ani giminde jajrengna nangja, are gimik garikon seal apron-rangkosa ra·baenga. Accident habijebe ong·gipa garirangkode, flood effect ong·gipa garirangkode ra·baja. Indakemna ia Maruti Suzuki Ignis. Indakemna ini damde 5 lakh aganenga, negotiable ka·gen, bang·a bang·gija. Na·simang ra·na sikgipade re·babo contact ka·na man·gen. Ian Tura number ong·a. Ignis. Alloy donga, top model ia. Ia hai ua LCD-rang donga. LCD seat ekdom tip top. Iara ong·a Alto LX, 2009 model. Ian Assam registration ong·a, ian Guwahati AS01 AG series jaba. Ian ini price-de 1,60,000. Komiatgen bang·a bang·gija, ian fixed price ong·ja. Je gariko na·simang nikatenga anga ua gimikan garini dam fixed price ong·ja, uan gimikan negotiable price ne. Ina re·babo na·simang, ra·genchim ong·ode na·simang jeko gariko namnika na·simang nie nikemina dam dakemina ra·angna man·gen. Gimikan fixed price ong·ja, negotiable price. Lekkani gimin jajaina nangja, na·simangna lekka gimikkon maiba on·atgen. Ra·na sikgiparangde contact ka·e re·babo aro dam dake ra·angbo. Mitela sakantikon ia video-ko bon·e aro chakchike nianina anga ka·donga, na·simang ia video-ko namnikaha inemna. Na·simang video-ko namnika ong·ode like ka·bo, comments ka·bo aro share ka·bo. Aro jerangan gital mande da·alsangni video-ko nichenga ong·ode ka·sapae channel-ko subscribe ka·e donangpabo, jerakon angni gital gital video upload ka·atao skanggipa notification-ko na·simangan man·sona gita aro skanggipa video-ko na·simangan niksona nisona man·a gita. Indakemna ripengrang, man·a dipet na·simang ia angni video-ko share ka·atna jotton ka·bo, jerakode gipin nikgijagiparangba angni video-ko nikengaengkan, ma·sie ra·angaengkan, ka·sapae angko dakchakatbo, na·simang ia video-ko share ka·atpabone ripengrang ne. Hai ka·sapae tapatap share ka·atbo angni video-kobade. Ka·ata ong·osa angni video-ba viral ong·angen aro angko gipin gital gital manderang nibagen. Uni gimin ka·sapae ripengrang na·simangan angko dakchakbo, na·simangan angni video-ko share ka·atna jotton ka·bo. Hai share ka·at. Nena ripengrang mitela, da·alni video-de iasan. Nisoenggipa sakantikon mitelan baksa aro re·baenggipa video-o grongtaigojana kenga sakantikon. Bye bye ripengrang.